Bang hangin Pasian nasem pastor pipi natna khat nei leh bum le theite, dawi thoihte kiangah pai mawk uh hiam? Jesu sisan a um lo uh hi ding hiam? Dotna hoih mahmah khat hi. Hih tengah pastor-te cih thadah, full time a Pasian nasemte cih thadah, mipi nautangte, mi mawkmawkte ci mai ni. Tuate nangawn zong piangthak i hih nak leh hih dawi thoihte, dawisate, bum le thei cihte peuhmah i kon lawh loh ding, tuate kiang peuhmah a pai a thu va dong a, dam nading ahi zong, mi khat peuh phuisam nading, hamsiat nading ahi zong i va hihsak het loh ding, tua pen a masa in ah gen nuam hi hang. Thuciam Lui sung i et ciangin ah Pasian in hihte na muhdah mahmah hi. Israel-te a gam sung vuah a lut ding uh teh a thuvaikhak a thupi mahmah tampi takte lakah khat in ah bang hiam cih leh, na gam sung vuah hih dawisate ahi zong, khongkhaite ahi zongin, bum le phuisam ahihte ahi zongin, dawisakna nam tuamtuam ahi zongin, misi tawh kihona ahi zongin, tua ciangin ah aisanna nam pongpong zong zang lo ding hi uh teh ci-in ah Pasian in limtaka a vaikhak hi. Zang kei un ci-a a vaikhak ciang bek hi lo in ah, tua bang a zang a om leh tuate pen na gam sung uh pan un ah hemkhia un ci hi. Hemkhia cih kammalte i et ciangin ah zong suang tawh denlup ding maw, ahih kei leh thah dingah a gen hi. Cut off ci ngiat hi. Tua hi in, Israel-te a gam sungah a lut ding uh teh, ahih kei leh Pasian in ah a khapsa Kanaan gam sungah hih bang mi a om a leh thah dinga Pasian in thu a piak hi. Tua ahih manin, hih bang thu pen a siampite uh cih thadah, kamsangte cih thadah maw, mipi nautang mawkmawkte i zat loh dinga Pasian in ngat taka thu a na piak ahi hi. Kumpi masa penpen ahi Saul kumpipa khang bang tawmcik khat en pak lehang, amah pen a ginat lohna tampi a om sam hangin ah, Pasian i thupiakte lakah khat a zuih kei a hanciam mahmah khat om hi. Tua pen bang hiam cih leh hih aisan theite, dawisa theite, khongkhai theite, mibum theite, hih dawi nasepna tawh kisai pongpong a semte, tuate pen aman a hawlkhiat, a phil mang hi. Tua ahih ciangah a tawpna ah amah zong Pasian in a taisan khit teh, hong lungkham lua mahmah in ah, sikuan mahmah ta, a galte in hong naih mahmah ta, an ne zo lo, tui dawn zo lo in ah om in ah, a tawpna Samuel lah si khin a thudot ding om thei nawn lo ahih manin Samuel a hopih theih teitei nadingin ah, Saul in ah dawisa khat peuh a om hiam ci-in a mite zongsak hi. Tua bangah a zonna ah a mite in ah hong zonzon uh leh khat hong mu sam uh hi. Tua hong muh pen nangawn kiangah a pai ciangun ah amah pen Saul ahihna gen ngam lo hi. Bang hang hiam cih leh kumpipa in tua bang mite thah dia thu a piaksa ahih manin ah, kumpipa in thei hi leh kithat ding cih thei ahih manun tua dawisate nangawn in amau i hihna taktak a gen ngam lo hi a, a bumang kei uh hi cih tua zong i phawk ding thupi hi. Thuciam Thakah i et ciangin ah, a diakdiakin hih nungzuipite nasepnate ah hih dawisate tawh a kimuh hun uh om zelzel hi. Sawltak lian 16na bangah en lehang, Paulu le Silas le a lawmdangte uh pawlkhat Philippi khua ah hong tung uh hi. Nisimin ah Pasian thugen ah a vakkhiatna vuah, sila numei khat in a nung uh zui thapai in a nung vuah kiko ni lo in ah, hihte pen sangpek pan nasemte hi ci-in kiko in nawngkaisak ahih manin ni tampi a tua cih khit teh Paul in ah a dawi hawlkhiatsak hi ci hi. Tua a dawi pen zong, a diakdiakin ah hih dawisakna nam khat mailam thu, mite adinga mailam thu a gensak dawi hi a, tua zong Paul in ah a na hawlkhiatna mu thei hi hang. Sawltak lian 19na bangah, Skiva a kici siampi khat in ah ta sagih khawng nei in tuate in ah, nungzuipite i nasepnate a muhte amau zong eng pian uh hi dih ven ah, Jesu min tawh dawite hawlkhia ding ci-a a va kipat vua leh a dawite in ah Jesu thei ung, Paul thei ung, nang kua na hiam, no kua na hi uh hiam ci-in ah, velgawp uh in ah, a guaktang un a khua sungah tai uh hi ci hi. Tua a nuai-ah en suk lehang a diakdiakin Sawltak lian 19 neu 19na ah tua bang thu teng a om khit teh Efesa khua a mite hong pai ngeingai uh in, a mawhnate hong sut, hong pulakkhia uh in, tua khit teh mi tampi takin ah Jesu Khazih hong um uh ahih manun dawisakna laibute ci hi. A Lai Siangtho translation pawlkhat ah magic kici maw, mitphial lahna ci, a taktak mitphial lahna hi kei in ah dawisakna tawh kisai laibu a nei ngiat uh hi in, tua laibute hong kaikhawm uh in hal uh hi. Tua laibute pen drachma maw, silver coin ci mai ni, sumtang tang 50,000 man hi ci-in ah Sawltak lian 19 a neu 19na ah tua bangin gen hi. En tua hun lai-a drachma tang khat ciangin ah ni thak khat hi. Tua hi in US a omte bangin ci leng, ni khat ah dollar 100 a ngah uh ahih leh tua laibu man pen dollar million 5 tawh a kikim hi. Kawlgam a te in ah sum i thalawhte ni khat in ah 10,000 ngah i hih a leh tua laibu man teng pen teng 5,000 man hi cih tua i phawk ding thupi hi. I gen nop in bang hiam cih leh hih a siate, a makaite cih thadah mi mawkmawkte nangawn hong pianthak uh teh, a piangthaksate in tua bang a zangte a va kon lo, a va dong uh cih thadah a pianthak ma vua a zat khak uh kisik lua uh in ah, a pianthak uh teh tua teng khempeuh a vek a hong paipih un a haltum ngiat uh hi. Tam man mahmah ta leh a haltum ngiat uh hi. Tua hi in Galatia lian 5 a neu 20, 21na bang en lehang zong hih dawisakna tawh kisai pongpong tuate piangthak lote sep hi, tuate ci le sa i sep hi ci-in ah hong gen hi. Tua hi in ah Paul mah in Korintu nihna lian 10na bang bang ci, eite i galte pen a kimu thei lo vantung leitung huih laka omte hi. A kimu thei lo gal ahih manin a kimu thei lo Pasian i thu mah tawh, Pasian kha mah tawh i do ding hi ci hi. Tua zah khat in ah Efesa lian 6na a neu 10 pan simsuk lehang zong kha galdona tawh kisai i do zia ding le i vanzat dingte limtakin ah hong gen hi. Tua hi in pastor pipi bum leh ding maw, aisante kiang bang hangin pai hiam? Jesu sisan a um lo hi ding hiam? Jesu sisan um taktak lo hi ding hi. A um phial uh ahih leh, ahih uh leh zong a up zah ding vua um nai lo uh a, Jesu sisan i vangliatna zong a theih ding zah vua thei nai lo hi kha ding hi. Tua ahih manin ah pastor pipi a tua ci kha i om a leh i mawhnate i kisik kik a, i tua cih nawn loh dingin kihanthawn nuam hi hang. Pastor cih thadah pawlpi mi mawkmawkte zong tua ci kei ta hen. Piangthak ing a ci khatpeuh in ah tua bang nasep peuhmah sem kei henla, Pasian muhna ah Pasian in tangtawng a kipan a kihluat mahmah, a muhdah luat mahmah nasep sem lo in ah, a diakdiakin Jesu sisan in ah dawite khempeuh vangliatna huih laka i muh theih, i muh theih loh vangliatna teng khempeuh sang lianzaw ahihna phawkin Jesu sisan kiangah, Jesu kiangah damna i nget ding thupi hi. Pasian deihna a om a leh damna i ngah ding a, Pasian deihna a om a leh i si ding hi. I sih ciangin Pasian deihna a om lo hi tuan lo hi. Pasian deihna a om hangah a si i hi a, i dam ciangin zong Pasian deihna a om ciangah dam hi hang. Paul in bang ci, i si zong i hing zong Khazih a hi hang ci hi. I sih a leh Khazih a, i hin a leh Khazih a. Tua hi in dam teitei loh phamawh, Khazih in hong damsak kei a leh dawite kiang pai ni cih bang upna lungsim i neih a leh i piangthak takpi hiam ci-in ei le ei i kisitphat ding thupi mahmah ding hi. Khazih sisan in ah vangliatna khempeuh a zo khin hi a, i mawhna khempeuh a sawpsiang khin hi a, Khazih sisan sanga i belh zawk ding, i muan zawk ding khat zong om lo hi. Tusi peuh, kelsi peuh, vakhu si peuh ahi zong, ganhing khat peuh i si peuh tawi in ah, siampute ahi zong dawisate kiang pai nawn kei ni. Pasian um lote nangawn in zong hih kei hen i cih kawmkalah Pasian umte in hih i hih het loh ding. Pasian umte cih bang bek hi lo a, pastorte, pawlpi makai, upate a kipan a kuamat peuh in ah, a hih kha i om leh i mawhnate kisik a Topa kiang i zuat ding. A hih kha nai lo a ngaihsun pianpian i om a leh zong i hih loh ding thupi hi. A kisap leh si zaw vawt ni, Pasian minthan nadinga leitungah a om hi hang. I dam phial zongin a zan mah ciah cina kik ding hi lel hi hang. Pasian deihna tawh i sih leh Mi siangthote sihna Pasian mai-ah a manpha ahi hi. Topa in thupha hong pia ta hen.